Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Servisu Sekreta no Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, halo detensaun ba ema estranjeiru na'in 15, no desmantela knuuk scam call center ida iha área Metiaut. Portavós PNTL, liuhusi Diretór Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Xefe Polísia, João Belo dos Reis, relata iha kinta kalan, autoridade seguransa desmantela tan scam call center iha Metiaut. Polísia Nasionál Timor-Leste, ho Xefe Relasaun Públika PNTL nian, ami partilla nafatin informasaun ba maluk sira, ba operasaun sira ne'ebé mak ami halo iha territóriu Timor-Leste laran tomak. Ba informasaun, horikalan por volta 10 horas e tal, ekipa konjuntu husi investigasaun kriminál, Diresaun Investigasaun Kriminál, informasaun polísia nian, no servisu informasaun sira seluk, ami desmantela tan scam call center ida iha área Metiaut, iha operasaun flagrante delitu, ami deteta sidadaun estranjeiru hamutuk 15, kompostu husi sidadaun Xina 12, no sidadaun Filipina na'in rua. Evidénsia sira ne'ebé mak ami foti husi fatin ne'ebá, hanesan laptop, telefone no sira seluk. I agora daudaun prosesu investigasaun ba kazu ida-ne'e mai la'o hela, horikalan sira detein iha sela detensaun munisípiu Dili nian, i durante 72 horas laran, ami sei aprezenta ba tribunál, hodi prosesu tuirmai. Ida-ne'e mak ha'u partilla hela ba maluk sira, para maluk sira-nia informasaun. Obrigadu. Sin, iha flagrante, hanesan ohin ha'u temi ona, operasaun ne'e, operasaun iha flagrante delitu, ita halo monitorizasaun, ekipa investigasaun kriminál halo monitorizasaun kleur ona, akompaña rede ida-ne'e mai, i depois horikalan tempu ne'ebé mak di'ak, ita atu aplika flak ba sira, i nune'e ita halo operasaun, konsege aplika duni flagrante delitu tanba sira ho evidénsia forte, halo hela operasaun iha fatin ne'ebá. Horikalan, iha operasaun ne'e identifika mós sidadaun xinés ida hetan karta kondusaun Timor-Leste nian. Karik ida-ne'e mós ita bele kategoria ema balu ne'ebé fasilita ita bele prosesu ka lae? Prontu, ha'u hanoin ita antes kriminaliza asuntu ida-ne'e mai, ita sei cek rekerimentu legál sira ne'ebé mak bele fó karta kondusaun ida, bele fó ema estranjeiru ou lae, ita sei cek, ita sei cross check hotu informasaun hotu-hotu, depois mak ami bele publika fali ba maluk jornalista sira atu akompaña. Identifika duni nia iha karta kondusaun Timor. Iha karta kondusaun, iha karta kondusaun Timor nian, ne'ebé ita sei cross check referénsia legál sira, oinsá prodús karta kondusaun ba ema estranjeiru. Halo kontaktu ho parte notariál? Iha parte la'o hela, agora ita kontaktu la'o hela. Se ida-ne'e akontese, iha indísiu ba krime ruma ou falsifikasaun dokumentu, sin, prosesu. Hanesan maluk sira hatene, hola parte iha informasaun ida-ne'e mai, uma-na'in ne'ebé mak fó aluga ba ema ne'e mós ita bolu ona mai para fó informasaun. I depois ema ne'ebé mak aluga tiha husi uma-na'in, aluga tutan fali mós ita sei bolu hotu para foti sira-nia deklarasaun, hodi fortifika autus ne'ebé mak ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Komandante, evidénsia krime saida-saida mak ita asegura? Hanesan ohin temi ona, telefone, laptop, no aparellu Starlink balu ne'ebé mak ita foti iha ne'ebá. Ha'u seidauk bele hatete númeru hira, mas kompostu evidénsia sira ne'ebé mak ita temi, kompostu husi item sira ne'ebé mak ohin temi. Starlink ne'e ida ne'ebé maka husi kompañia timoroan sira fa'an ne'e ka, ou ida sira halo rasik husi Ita halo tracking hela, ita mós halo koordenasaun ho parte Autoridade Nasionál Telekomunikasaun nian, para bele regulariza aparellu Starlink ne'ebé mak uza iha nasaun laran. Tanba ida-ne'e ke Superintendente Xefe Polísia João Belo afirma operasaun ne'e iha situasaun flagrante delitu, no antes ne'e ekipa halo monitorizasaun kleur ona, ikus mai konsege kaptura duni no desmantela fatin atividade ilegál ne'e. Enkuantu portavós PNTL ne'e informa, daudaun situasaun sira asegura iha sela detensaun no sei halo investigasaun molok submete ba Ministériu Públiku. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post.